le souffle des millénaires. Le Japon ne s'écrit pas seulement sur du papier, il se grave dans le sang et la mémoire. Avant les néons, il y avait la forêt, et dans la forêt, il y avait les voix. L'ombre des ancêtres, tout commence par un murmure en japonais ancien. Des mots dont on a oublié le sens, mais dont on ressent encore la vibration. C'est l'ère des légendes, où les kami descendaient sur les sommets des montagnes, enveloppés de nuages. On entend encore le padoux des samouraïs dans le claquement des planchers des poètes, le chant des poètes qui célébraient la lune bien avant que les vignes ne l'obscurcissent. Mes ancêtres ne sont pas partis, ils sont les gardiens invisibles, installés dans nos petits hôtels domestiques, veillant sur le riz et le thé. Le royaume des légendes. C'est le monde des yokai, ces esprits malicieux ou sages qui se cachent au détour d'un chemin. Le renard à 9 queues qui joue avec le temps, le tanuki rieur et les dragons qui dorment au fond des lacs limpides. Ces histoires ne sont pas des contes pour enfants, ce sont les racines de la terre. Elles nous rappellent que chaque pierre, chaque arbre a une âme et qu'on ne traverse pas la nature sans lui demander la permission. Le présent hérité. Aujourd'hui le Japon marche vite, mais il n'oublie jamais de s'incliner. Sous le costume de l'homme d'affaires ou le style électrique des jeunes de Harajuku, il y a toujours ce respect sacré. Le festival de rue, Matsuri font vibrer les mêmes tambours qu'il y a 1000 ans. On passe du smartphone au temps de la réalité augmentée à la calligraphie à l'encre noire, sans jamais perdre l'équilibre. C'est une lignée ininterrompue, une chaîne de mains qui se transmet, une flamme, celle de la persévérance et de la beauté pure, l'unité. Hier et demain s'embrassent dans un sanctuaire de Kyoto. Le temps n'est pas une flèche, c'est un cercle. On honore les morts pour que les vivants puissent fleurir. C'est cette force-là, cette sincérité qui traverse les âges, qui fait que le Japon reste entier debout entre ses racines millénaires et ses rêves d'étoiles. Le souffle des millénaires, le Japon ne s'écrit pas seulement sur du papier, il se bat dans le sang et la mémoire. Avant les néons, il y avait la forêt, dans la forêt, il y avait les voix. C'est le monde des yokai, ces esprits malicieux, sages qui se cachent au détour d'un chemin. Le renard à 9 queues qui joue avec le temps, le tanuki rieur et les dragons qui dorment au fond des lacs limpides. Ces histoires ne sont pas des contes pour enfants, ce sont les racines de la terre. Elles nous rappellent que chaque pierre, chaque arbre a une âme et qu'on ne traverse pas la nature sans lui demander la permission. Le festival de rue. Aujourd'hui le Japon marche vite, mais il n'oublie jamais de s'incliner. Sous le costume de l'homme d'affaires ou le style électrique des jeunes de Harajuku, il y a toujours ce respect sacré. Les festivals de rue font vibrer les mêmes tambours qu'il y a 1000 ans. On passe tout smartphone au temps que la réalité augmentée à la calligraphie à l'encre noire, sans jamais perdre l'équilibre. C'est une lignée ininterrompue, une chaîne de mains qui se transmet une flamme, celle de la persévérance et de la beauté pure, l'unité. Hier et demain s'embrassent dans un sanctuaire de Kyoto. Le temps n'est pas une flèche, c'est un cercle. On honore les morts pour que les vivants puissent fleurir. C'est cette force-là, cette sincérité qui traverse les âges, qui fait que le Japon reste entier debout entre ses racines millénaires et ses rêves d'étoiles.